waldesnacht von paul heise waldesnacht du wunderkühle die ich tausend male grüß nach dem lauten weltgewühle oh wie ist ein rauschen süß träumerisch die müden glieder berg ich weich ins moos und mir ist als würd ich wieder all der irren qualen los fernes flötenlied vertöne das ein weites sehnen rührt die gedanken in die schöne ach missgönnte ferne führt lass die waldesnacht mich wiegen stillen jede pein und ein seliges genügen saug ich mit den düften ein in dem heimlich engen kreisen wird dir wohl du wildes herz und ein friede schwebt mit leisen flügelschlägen niederwärts singet holde vögellieder mich in schlummer sacht irre qualen löst euch wieder wildes herz nun gute nacht